ntate kenwa ke ntate wa Mosolo mme ntate enwa o tlile kwa le mona ho rona go tla bua le rona e le hore ho na le mafosisa a mang le yena a ntseng a utlwa go tswa social media mona e le hore re tle utlwe hona le Basotho le matswantle na yena ke yena a tla le jwetsa hona le matswantle ka pha matswantle e le hore mona ntate Mkhulu dihlooho tse ngata ngata tsena tlo di bona mona o bona banna ba Basotho le ba Basotho mme kwena o tla ba jwetsa hore na ana banna le maferene ka le lona ka mpundwa e kgolo ke go batla ha le teng kena re tle re mamele empa nna ke ntse ke re e se be ntate o etsa tsuonyana wa bala kgolo ke eo nna mona ha ho etse tsuonyana kgolo ke eo ha eba e ka ba o go letsa fela ha re batho ba jwalo rona re batho ba laolehang empa fela ba feletseng ka matapole ke be jwang ha re shota ke re bana mme jwalo ha sa ke re teng mameleng pela ha e mong ntate Laxi ha o ka wa sheba hangatanyana ho ntse ho thwe o wa ithunya keletsa ha ithunya keletse ntate le a tseba e tlile ke moetapele wa Soweto mona kaofela Basotho mona ebile ke ntse ke tsamaya le yena le ntate Mtshweshwe ke ena o teng le bontate ba go le bona ba teng kwano e leng hore re eteletse Basotho bana ba Soweto mona kaofela pele e leng hore Soweto mona ke tulo ya Basotho fela ha hona batho ba ne ba teng le bona kwana mme o teng ka tla utlwa puo ka ena empa ka ne re ha e wa ntate o etsa tsuonyana go bala gona ga re go bale re ntse re eme re tlhobetse re emetse motlana kenang empa ha e ba o tla hantle re tla bona mesebetsi ya hae ha re sentse re tswela pele re sheba e jwalo wa ke mpaka twiso o ba matsoho ke tla fa ka Laxi okay ka Mkhulu o tla bua le lona Sesotho ha se tsebe fela he mo a buileng teng ntate Laxi o teng na bona go lokisitse kaofela ebile a ntsa bontsha hore o tla kgutla ntate Laxi na go tla tlhalosa ka lenyane a batho bane e ileng ya ha bana ba ntse yona Mark too much o short la ngata haholo mane mme o tla bontsha bona o tlo kgutla e tla fitile ke bang malapeng a batho ba ka mo feng tlhompho ke ka re tlhompho ke na le thotse ha ke bua ke ke ntate o buse ke le matlo di etsa ke le matlo basubile haleluya ha tsa mo dibelo ta ke mbu ya leboha Dr. President ya leboha kakhulu ngongizwe umlando wasemachonweni Abasotho Dumela Amata ya leboha kakhulu Basotho njengoba ngilapha nje njengomongameli wamabhinqa ngibizwe ngabafowethu uDondara lapha nomfowethu Tata Laxi nomongameli wenu la kule ndawo esikuyona nabaholi bonke kade sikhona nabo la bonke bashilo all the leadership was here ukusho ukuthi sekunabantu abaqamba amanga ukuthi njengoba simasha iningizimu Afrika yonke sibhizi sibhikishela ukuthi abantu abangekho emthethweni kulelizwe abazothatha imisebenzi yethu labo bantu labo abahambe kunjalo sithi abahambe bonke kodwa siqinisekisile ukuthi inhlanga zaseningizimu Afrika nabantu abama South African citizen bona sinabo kuqanjwa amanga ke kwathiwa thina sithi
umuntu nje okhuluma isisuthu uzoba yi-target njengoba kubheke komhla ka-30 amanga lawo. Kusukela-ke kwaqala inkululeko yalelizwe siyazi-ke ukuthi izwe likhululwe kanzima, kodwa i-national anthem okuyiculo lesizwe laseNingizimu Afrika lunolimi lwesisuthu. Morena boruge usiburuge sichabasa Yesu sichabasa South Africa. Ususukarile ngaphela lokho ngikhanza kwethu ngithi ngiyanthanda nami ngiyafisa ukusifunda isisuthu, kodwa ngicela intombi yabesuthu ngiyithole khona la. Karibuwa yarata sibekala wasisuthu indlamato omsuthu nami ngikhuluma isisuthu nganza kwethu sithi siyiyodwa South Africa yasibumbane bonke abantu bala eSoweto sikhulumile nabafowethu onhlanhla ukuthi imindeni eyalimala nabantu abakhuthuzwe abantu abakhuluma ulimi lwesiZulu njengomholi oqhamuka kwaZulu okuyistructure seNgonyama njengomongameli uMabhinqa ngikhonjwa iNgonyama umisa uZulu kaZwelithini. Ngithi kini nganza kwethu uma sengifica inkinga kuyidalwa abakithi, ngafica icala kuyidalwa abakithi liyafana necala lomfuyi ofuye izinkomo kuthiwe sezidle ekhokha ndoda inkomo sezidla amasimi. And I'm here to say that noma ngabe yini eyenzekile yenziwa umuntu ethi nisela hambani yabona esho abantu bala eSoweto, esho abantu bala eFree State, ngithi lowo muntu loyo I apologize on behalf of all the Zulu people, speaking people. Ngiyangixolile baxolisela kakhulu. Bese ngicela futhi ukuthi basuthu bakithi asibeke out simashe sibaxosha amakwelekwela ahamba wonke phansi amakwelekwela phansi. Into eyenzakalayo ukuthi ibalulekile ukuthi sihloniphane ekuthenini umthetho waseNingizimu Afrika siwuhloniphe, senze isiqiniseko sokuthi sonke siyahlonipha ukuze yonke into esiyenzayo ibe peaceful nezwe mafowethu. So sonke sokwazi ukuthola umsebenzi sisebenze sonke siphile kangcono, hayi waphila kangcono abantu abathi basiphethe. I'm here to respect and honor your contribution to the nation, the power of AbaSotho people, the discipline engiyibonile, ihlonipha umongameli wenu, ihlonipha abaholi, ushaya impempe kanye yaqhamuka nangama-1,000 abangaka, is the same discipline that we command as a Zulu nation. Carry on with that discipline. Make sure that you don't lose the ball and you don't lose your eye on the ball. And thina kwaZulu uZulu nwazi nje we got a chief Mulefe lapha eLukujaneni. There is a Sotho chief in KZN. We respect the Sotho chief and they speak Sotho, they practice culture of the Sotho in our province of KwaZulu-Natal. That shows how important unity is. And King Mushweshwe and King Shaka was one people, they help each other. Yeah. Amanda!